c'était bien suggéré. Alors, on va appeler repris de justesse. Alors, toi, donc, deuxième passage. On aura droit à quoi? On verra bien. Voilà, à toi. J'hésite entre l'un et l'autre, mais bon, on va y aller. J'aurais dû taire mon palpitant, mais il ne m'a pas laissé faire. J'aurais dû lui rentrer dedans et calmer son vocabulaire. Moi, j'étais trop fier et trop content d'avoir tout bien superposé mes mots, mes phrases et mes idées pour te faire craquer sur le champ, mais j'ai pas su taire mon palpitant, ce charlatan de colocataire, qui n'avait rien de mieux à faire qu'il se prendre pour mon assistant. Pour que tu me trouves un peu moins gros, j'ai fait 3000 bornes à vélo. J'en ai sué des ronds de chapeau. Tu sais quoi? J'ai même pas perdu 2 kilos. Et mon palpitant, cet enfoiré, s'est mis à me charrier dans mon dos, en me peignant d'une bande dessinée gravée dans ses feuilles d'artichaut. J'aurais dû taire mon palpitant, qui est persuadé d'être un artiste, bien qu'il néglige avec talent d'être juste un brin minimaliste. J'ai demandé aux séminaristes de l'abbaye de ma cité si, juste après ma confession, je pouvais entrer en religion. Et moi, l'impie, le mécréant, je me suis fait pote avec Dieu le Père pour pas flipper entre voyants. Tu sais quoi? J'ai même promis une prière. Mais là où c'était moins marrant, c'était ce putain de palpitant qui ne sait même pas ce que c'est qu'un verre et subitement se prit pour Molière. J'aurais dû taire mon palpitant et ses trompettes et ses gnangnans et les chœurs de son opérette qu'ont foutu le bordel dans mon plan. Même qu'Elsa, la meuf d'Aragon, m'a accusé d'avoir plagié Aimé à perdre la raison. Là, c'est peut-être une paille exagérée. Et ce petit con fier et altier, ce vaniteux, cet arrogant, à faire créter à Artaban d'avoir un jour eu une maman. Alors moi et Miss Riolet, on a conclu un petit marché pour que mon chef d'inculpation ressemble à ce qu'il y a de plus vrai. Et à sa grande satisfaction, l'évidence même s'est présentée. Maintenant, je pouvais me faire condamner pour abus de pouvoir, de tant aimer. J'aurais dû taire mon palpitant, mais c'est lui qui a eu le dessus. Je ne lui en veux pas pour autant parce qu'il a fait ce qu'il a pu pour ne jamais te donner tort. Et si parfois, tambour battant, il a frappé un peu trop fort, sache qu'il n'a jamais fait semblant de t'admirer, même quand il dort. Et c'est mon pote et mon ami. Je me vois mal vivre sans lui. Alors, si un jour ta roulotte passait par là, fais un peu de bruit, histoire qu'enfin, pour toi, clignote toutes ces batteries à l'infini. Ouais. Ouais. Merci. On va changer de sujet là. Entre le rêve et le cauchemar, on va appeler ça le pouvoir. En fait, je me suis jeté à l'eau à écrire un poème sur un terrible mot, l'endémie, le problème. C'est le mot dont certains, le joli privilège, singent leurs citoyens, l'horrible sacrilège, suant l'hypocrisie en nous jurant de les croire. Là, vous m'avez compris. C'est bien sûr le pouvoir. Alors, au lieu de nous étaler sur ce qu'on nous force à boire, pourquoi pas dessiner en autre chose qu'en noir, en balayant l'idée que c'est pour notre santé et redorer son blason par le pouvoir d'aimer. Ça paraît illusoire, je reconnais, c'est risqué. Tant pis, je m'offre le pouvoir de vous le faire partager. Exemple de l'idée du pouvoir d'une chanson.
pouvoir d'un gosse bourré d'admiration. Et le pouvoir de créer, concevoir, rêver. Tout ce que l'on trouve beau respire par nos pensées. Et le pouvoir d'écouter la souffrance d'un être en se refusant le pouvoir de pouvoir le juger. Puis, s'offrir le pouvoir de savoir pardonner, à condition, bien sûr, de vouloir réparer. Et même si l'on ne croit pas comment pouvoir gagner, ce n'est qu'un leurre que cela pense pouvoir nous faire croire. Mais en regardant bien, on a tous le pouvoir, sans sortir de sentir une caresse de ceux auxquels on tient. Le pouvoir de grandir, sans la moindre faiblesse. Le pouvoir de mourir. Et de pouvoir délirer à s'offrir le Pérou. Ce qui est peut-être un délit du pouvoir des vrais fous. Ceux-là même qui maintiennent qu'il n'y a pas d'esprit, que le cerveau fait tout. Le pouvoir de la boue. Moi, je crois au pouvoir de chacun d'entre nous de vivre une vie digne, sans se mettre à genoux. Parce que je pense que, comme vous certainement, la raison du pouvoir, ce n'est pas d'avoir raison, non. Mais c'est plutôt le pouvoir d'aimer avec ou sans raison. Ça fait du bien le pouvoir de se lâcher sans compter. Et merci de votre patience pour m'avoir écouté.